Jesus came to save. Do you believe that Jesus came to save? Well money is Jesus Christ, the Son of Man came not to judge the world but to that through him the world will be saved. He, God did not send His Son Jesus Christ to condemn the world uh, to punish us, but he has given us the chance for salvation. He offered us the gift of salvation. He offered us grace, He offered us, Mercy and love and compassion, telling the world that the Father loves us so much that He doesn't want uh, any one of us to, to perish, but all of us should come to repentance and be saved. Jesus came to save. In Matthew chapter 18, verse 11, Jesus Himself said, For the Son of Man is come, and the reason why He came is. To save that which was lost. So Jesus was saying, I came or I come to save. Wala si mani ganato? Ni It's the same thought recorded in the book of Luke chapter 19, verse 10. For the Son of Man is come to seek and save that which was lost. So ang iyag pag he came to save. Tell somebody next to you, Jesus came to save you. To save you. Tell it to yourself, Jesus came to save me. He to save Amen. He came to save me. Well, want, he, he does not come to, to, to judge me, to condemn me, to, to condemn and uh, punish me for all my sins and my trespasses, but He came to save me. Jesus said to the people, while he was speaking against the religious leader in his time, when he said, "The thief comes and the only works or the only purpose why the thief comes is to steal, to kill, and to destroy," but he said, "But I have come not like a thief, not as a thief. I come to give you light and to give you light in abundant measure." The word said. Gikan na siya sa Greek word nga sunso. Ang meaning ana is save sa English niya, preserve, made whole, and to heal. So when we say Jesus came to save, it's just saying that Jesus came to preserve our lives. Jesus came to make our life whole from any brokenness. No, no. Without Jesus Christ, our lives are broken. Something is missing. Something is being messed up but Jesus came to make our life whole again. Amen? And He came to heal us. So, this is the topic that I'll be sharing to you. Jesus came to save or Jesus came to heal. Ni Anhi Jesus, aron pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Aren't you glad, aren't you happy that Jesus came to heal us? What is divine healing all about? Do you still believe in divine healing? Do you still believe that God is the God of healing? And why do we still believe in healing? Because there are some people, some groups who does not believe in healing anymore. It doesn't mean that we don't believe in doctors and other physicians. No, we still believe them. We acknowledge their giftings under their, under their knowledge and their wisdom to heal the sick. But what I'm speaking today is healing, that is divine healing. The kind of healing that God Provides that kind of healing that is the result or the outcome of the finished work of Jesus Christ that that was made ours. Who believe? First of all, I want to lay down the foundation that the God we serve, His attribute, His nature, and His will, is to heal us. No, it is God's nature and God's will to heal. kina iya sa Diyos ang mong sa at sakit ug balatian. O kabubuton pa Dios, kabubuton pud niya ayuhon ta sa itong sakit ug balatian. Now regardless of what kind of sickness and disease we have, hereditary sickness and disease, acquired sickness and disease, or sickness that because of our own foolishness, consequence of our wrongdoing, daghang klase sa sakit, dili ba? Mga sakit nga natakdan ta, mga sakit nga hereditary, mga sakit nga tinuyuan, no mga sakit nga wala na to kinibitaw nga mabanting ini sa tong panglawas tungod sa panghitabo sa kalibutan sa kinibitaw mga klima o uban pa nga mga viruses nga naa sa palibot regardless of what kind of sickness and disease the healing that god promised to us is the kind of healing that can heal all manners of sickness and disease tanang klase nga sakit og balatian kayang ayuhon sa Dios bisan pa ang masakit na sickness and disease that any doctors and physician cannot heal cannot save here in this church we have witnesses we have we have experienced that there are people that terminally uh, no the, the doctor has uh, given them uh, short lives a uh, time to live but doctors and physicians were amazed because the day that was scheduled for them to die they are well and whole Because of God. Because God, the God we serve, it is His nature to heal. In Exodus chapter 15, verse 36, it says, And God, and said, If thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and wilt do that which is right in His sight, and wilt give ear to His commandments, and keep all His statutes, I will put none of these diseases upon thee, Which I have brought upon the Egyptians, he says here, for I am the Lord that healeth thee. This is the word of God, the declaration of God, telling people what guy, what kind of God we serve. He said, I am the God that healeth thee. I am Jehovah Rapha. I am not the God of sickness and disease, I am the God of healing. God is the God of healing. Tell somebody next to you, God is the God of healing. And He said, I am. It doesn't say, I was and I will be, but He said, I am. In other words, He is our healer before, He is our healer today, and He will always be our healer in the future. Because He is the God, our healer. I am the Lord that healeth thee. I am the Lord your healer. So the nature of God, that He is the, the healing God, ang kinaiya sa Diyos, kinaiya nga manambalo sa kitong Dili siya ang tighatag sa sakit balatian because there are teachings, there are somehow, some, some of them are written in the books, mga, mga, sinulat sa mga magtutudlo, na some sickness comes from God to teach us a lesson. Natudloan ta, eleksyon ta, tungkol ti badlungon ta. No, sickness doesn't come from God. Sickness because of our own, the, the, the consequence of our foolishness. But God came that in spite of our foolishness, and the consequence of our foolishness God is gracious and merciful and loving to forgive us from all our sins and He's willing to heal us from any sickness and disease he is the healing god and he, not only that it is it is his nature and attribute as the healer the healing god it is also his will to heal us on niya na ayuhon so ayaw pagduhaduha nga kabubut-on baka ni mo lord ko because it is always god's will to heal us In Matthew chapter 8, verse 2 and 3, there was a person who came to him and asked Jesus Christ if it is his will to heal him. In verse 2, And behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, kung kabubuto ni mo, nga ayuhon ko, maayo ko. So, niingon siya kung kabubuto niya, na ay question niya kung kabubuto niya, ba sa Diyos, nga ayuhon siya, dili. What was the response of Jesus in verse 3. Jesus poured forth -forth his hand. No, sang siya, gisang la gigunitan siya ni Jesus Christ. Saying, I will. Sa to pa, oh, gusto kong ayuhon ka. Ayaw pagduha-duha. Kung gusto ba kong dili, kay ingnon ta ka gusto ko nga ayuhon ka. It is his will to heal us. He said, I will be thou clean. And immediately, his leprosy was cleansed. It is his nature. He is the healing God. Tell somebody next to you, God is the healing God. Even He's the healer. And it is all His, it is always His will to heal us from any manners of sickness and disease. Not only that, healing is God's nature and God's will. When Jesus sent Jesus Christ you know, here on earth, He sent Jesus Christ, anointed him by the Holy Spirit to heal so when jesus came empowered and anointed by the holy spirit to save us also, he also came to heal us empowered to heal us in luke chapter 4 verse 18 this was in the synagogue and jesus was reading the portion of the prophet isaiah which was written and said like this one the spirit of the lord is upon me because he had anointed me to preach the gospel to the poor. he had sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. the spirit of the lord anointed jesus christ to heal. and after reading this book, jesus said, this prophecy is fulfilled in his life. So he came to heal. He was anointed to heal in a manner of sickness and disease. And look for for the author who is Dr. Luke, who is also the author of the book of Acts, Mogya po niyang giingon sa Acts 10, verse 38, when he said, How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good, say with me, doing good, and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. So Jesus was anointed to bring healing. Because healing, in the eyes of God, is doing good. Usa ka may butang sa matao o plano sa Diyos, nga makita niya, nga iya mga anak, mga tao, maayos sa tanang sakit o balatian. Hallelujah. Amen, Pamigson. So he went about doing good and healing some of the sicknesses some huh? few but healing all because the god we serve the healing god our the god our healer doesn't show favor these in. amen everyone who comes to him by faith if you can believe hallelujah you'll always receive amen pamigson so Whoever you are, whatever you have done against the Lord, bisag unsa may imong himot dili maayo tubangan sa Ginoo, bisag unsa ka kadautan makasala, if you just humble yourself before the Lord and ask for forgiveness, repent and ask for forgiveness, God can forgive you from all your sins and can heal you from all your sickness and disease. Wala siya mo aron lang ayuhon some of our sickness and disease but he came to heal all of our sicknesses and diseases. In Matthew chapter 4, verse 23, another record of Jesus Christ healing under the anointing of the Holy Spirit. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. So he went to heal. all manner of sickness and all manner of disease. So wala di sakit o balatian nga dili kayang ayuhon sa Ginoo o og dili gustong ng ayuhon sa Ginoo. Gusto gi sa Dios nga ayuhon ta sa tanang klase sakit o balatian. Og siya nga gusto mo ayo kanato makahimo po siya nga makaayo o nga moayo kanato. Pwede ba indi mo tapad walay sakit nga dili kayang ayuhon sa sa Ginoo. Hallelujah. No, preaching the gospel of the kingdom. I am not ashamed of the gospel of Christ for it is the power of, of God unto salvation. Unto healing. Ang sa kaluwasan ng ng si Kristo. Hallelujah. Ang atong Verse, chapter 9 and verse 5 of Matthew. And Jesus went about kaganiha dito sa Galilee pero about all the cities and villages, mga syudad o mga balangay, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom. What is the gospel of the kingdom? The gospel of the kingdom is healing every sickness and every disease. The gospel of the kingdom, the gospel of Christ, the gospel, the good news is God wants you to be healed. Gusto sa si Diyos ka maayo ka. Kung doon naman ay sakit o balatian, ayuhon ka. Kung masakit na punta sa, sa kalibutan na itong ipuyan, to, sa exposure na ito, sa masipon ta, hilantanon ta, o uban pa diha, uban, uban, ka. But we have the same God. Hallelujah. The healing God of the past is the same healing God of our present situation. Wala siya mausap, wala siya mabalhin so na Amen? It is His nature, it is His will Hallelujah, to heal us. Jesus came anointed by the Holy Spirit to bring healing to any sickness and disease in our body. Number three, Jesus has already paid the price for our healing. Number one, it is God's nature and will to heal us. Amen. Number two, God sent Jesus Christ anointed by the Holy Spirit to heal us. Number three, Jesus has already paid the price for our healing. gibayra na ni Jesus Christ ang bilis atong kaayuhan. Hallelujah. Even mura bitaw bitaw tagaan na ka og kiniyang nga, uh, resibo bitaw nga you are claim stub nga gibayra na gibitbit nimo. So kung wad kasi tindahan because somebody promise you gitaga ang ganiya og ni nimo nga i-claim na ni sa SM mo ni bag-o dito nga usa ka dosina nga Levi's ako nagibayran para do sa imo. So na claim na imong ngalan. So pagabot imo sa counter, dili man kay nga pila akong bayaranon. bayaran nun. Anang dosi ka Levi's. Dili makapalinglan sa bayad nga naman because the claim stub stated there that it was paid in full. Bayad na. Ug ang imong kaayuhan bayad na. Hallelujah. Bayad na. That's why all we have to do is to believe and claim what is rightfully and legally ours because it is fully paid by the sacrifice of Jesus Christ on the cross of Calvary. Gibayaran na ni Jesus Christ paid na. Wala na kay bayaran. Dili na kinahanglan magpalatos ka pa ka nabirsinto para maayuh ka. na kinahanglan magluhod ka pag gikan sa kagdanan padung sa altar, ano maayuhon ka because Jesus Christ paid the price for our healing. In Isaiah chapter 53, verse 5. This is the, the the verse, hallelujah, that declares that our sins and our sickness are being fully paid by the sacrifice of Jesus Christ. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and with his stripes we are healed. So your healing is being paid paid for by the stripes of Jesus Christ. Gibayra na, gilatos na si Jesus Christ para sa itong kayuhan. Nadawat na ni Jesus Christ, Jesus Christ received all the beatings and the stripes for our healing. That's why Jesus said, with the stripes, we are healed. Wala kibutan dia we are to be healed, but we are we are already healed. We believe it, we claim it, it is ours. Healing is a done deal. Hallelujah. Osbo na Your healing is the done deal. It's faith. And forget not all the benefits. Ayaw kalinti ang mga beneficyo. Kanang benefits, may soon wala man lang mabayari. Igihatag man ang libre. Benefits are freely given. Amen ba may soon? And in verse 3, sa of Benefits. And this is our benefit because of the finished work of Jesus Christ who forgives all our iniquities. Gipasaylo na sa Diyos ang tanan ng mga sala. Kisa yung nag-go gipasaylo na sa Diyos ang tanan ng mga sala. And parallel to the truth is, giayo na po sa Diyos ang tanan ng mga balatian. If you can believe that your sins, all of your sins are forgiven, why not believe that all your sickness and disease are all healed in the Lord? Kung makatuo ta, gibasaylo na sa Dios ang tanan na itong mga sala. ngano hindi naman nga, nun, ta, makatuo, nga na po sa Dios ang tanan na sa itong sakit ng balatian. Amin, mga Migson? Tungod kay ayaw kalimot, we, we, we have to remind ourselves always the benefits of the finished work of Jesus Christ who forgives all our iniquities and heals all our diseases. Hallelujah. Amen. He paid the price. Jesus paid the price for our healing. Number four, Jesus commissioned and empowered his disciples to preach, to teach, and to heal. Not only to preach, not only to heal, but to demonstrate the power of the Holy Spirit about healing. In Matthew chapter 10, verse 1, on. And when he had called unto him his twelve disciples, he gave them power against the Jesus Christ power against unclean spirits to cast them out gitagaan ya gahom y matinun an or paghingilan sa mga daotang spirito. no mga unclean spirits mga perverted spirits mga demonic spirits gitagaan ta sa paghili niya na and to heal all manner of sickness and all manner of disease Wala gibutan diri nga pipilang ka sakit tanang sakit bisan ba ang sakit nga wala paingalan. Apil na sa gibayran ni Jesus Christ gigahom sa Espiritu Santo nga iyang ayuhon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen ma Mason. Isa nagtuod diri nga wala mao sa ban Dios. Nga siya ang Dios nga mananambal kaniadto, siya gyapon nga mananambal karon. Amen. Hallelujah. Pagkagamhanan sa Dios nga atong gilagatan mananambal siya. Kung ang iyang pagkamananambal, walay pagkabalhin. Luke chapter 10, verse 3 and verse 9. He said to the disciple, Go your ways. Behold, I send you forth as lambs among the wolves. Nga nang sila, verse 9, To heal the sick that are therein, and say unto them, The kingdom of God is near unto you. The kingdom of God, the gospel of Jesus Christ, is about salvation and about healing gusto sa Ginoo nga mapahinuluman kita kanunay og magkinabuhi kita nga giayo sa tanasakit sakit ug balatian. Okay. May bolo mo may gustoon nga health only God can provide us health. Health is the promise of the Lord that regardless of how kini bitaw unsa bantay dili ta mo ka og karne dili ta mo ka itlog dili ta ka og mo ka ulang. Hallelujah. Pero mag magsakit lang gihapon ta mo magabantay na tungod yun mag kay wala gyud lain makahatag na kahimsog kapiskay ang Ginoo ra wala pa na magsabot nga magdanghag na lang ta we are careful we love our body we take care of our body because our body is not our own this is a gift from god our body does not belong to us it belongs to the lord we are steward of this body mo sa higugmaon na tuning lawasa amen ingon ta pad higugmaan na imong lawas ayo na hiloi. Eh. Even, Ay ang pagkaon ni But in spite of ng usahay anak ta, but still God can bring healing to any sickness and disease and can bring health to your bones and to your body. That's why he said, it is written in the word, he said, the Lord will bless our bread and our water and he takes away sickness and disease from our body and he gives us health. Say with me, health. Not only that he heal us, but he gives us Healthy body, kailan ta healthy body? We can serve the Lord well and strong. Kusganta pangalagad sa Ginoo. Heal the sick. Kapubutong ju sa Ginoo nga ayuhon ang masakit o balatian. Si Jeremiah nag-ingon sa verse chapter 17 verse 14 nag-ingon, Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved. For Thou art my praise. So whenever you get sick in your body, Just call upon the name of Jesus Christ. Ayuha ko ginoo. Ayuha ko ginoo, og maayo ko. Luwas ako, og maluwas ko. Hallelujah. Amen ba, Pila Pilas ato diri, makatestimonyo ka about healing. Nag-iayo ka sa ginoo. Nabay, kamot? Ay, mo kaulaw, Mason. Maulaw mo, giayo mo sa ginoo. It is the pay. Nag-iayo ka sa ginoo. you, you can testify that God healed you from sickness and disease. Tingali uban to iayo ta sa tong hilanat, mga kalintura. Pero iayo ta sa mga sakit pod mga uban sa mga sickness or major sickness and disease. Hallelujah. Amen. Inyo sa himo sakit ta balik but the same God, the same he said I am the Lord that healed thee because after he healed us, masakit na po na the same God who healed us from our past sickness and disease is the same God that will heal us from this present ailment that we are facing right now. Abel Marison. Kaya bisag iayon na kasi mo sa itong balatian because di amata sa kalibutan nga itong ipuyan nga nagka-deteriorate. Mo deteriorate po na itong bali sa masakit po ni siya pero natin Diyos nga mananambal. Natin Diyos nga mananambal sa tanang sakit o balatian. Gani ang atong Diyos nga itong gilagaran o sani siya kagamhanan ng mananambal, the omnipotent healer because what the physician could not do, God can do. Amen, Mami Zon. Ang dili, kayang ayuhon sa, sa kinipisisyan, kaya mang ayuhon sa ginoo. Praise Jesus. Do you believe that? Ang amay balita tungod kay number five is, healing is still God's will for us today who will believe. Doon ay mga pagpanunlo, some are written in books, that healing, healings are done away. Wala na healings kaniyad doon karon kaniya to na healing kaniya to lang miracle healing divine healing pero karon wala na yung healing Nanamatay mga doktor nga nung ayuhon pa man sa Ginoo nga mga doktor nanamatay mga nurses na namatay mga giling dili mamamarang manambalan na namay mga bisaya dia, na mga kwak doktor dia, nga nung ampo man sa Ginoo ikinahal may baluta nga until now until the coming of the Lord Jesus Christ healing still are made available for us today ang kaayuhan nga gisaad sa Dios hangtod karon available pa na nato karon sa diyang dunay kay gibati nga dili panglawas sickness and disease even not you maybe you are re representing your your mom your dad your husband your wife your kids nga magsakit you have the power and the authority to claim that healing for them kay ang kaayuhan ato na siya igsuon pwede ba ta ang kaayuhan ako na Amen. Ang kaayuhan, ato kanang kaayuhan mingsuon. Praise the Lord. Sa so, Psalms 107 verse 19 and verse 20, Then they cry unto the Lord in their trouble, and saveth them out of their distress. Sa nang sangpit sila si Gino'o, ang Gino'o motubag umuluwas. So natay, when we are in trouble, when we are in a certain circumstances, ano kinabuhi, nga din ito kaya, we cry out the Lord for salvation and God will come to save us. He will deliver us and He will help us. And He will heal us. Usahay God, ang sakit o balatian, mga hatag problema. Nga naman, labi na kung imo sakit o balatian, na kinahanglan mahal ng mga tambal, mahal po nga bayrolo sa mga doktor, na kinahanglan maintenance, problema yung taanak. Amen, mamigzon. Labi na gyud ko ang maintenance sa imong tambal, mas dako pa kay sa imong sweldo. Problema gyud na. No? May mato ka magpalabanda lang sa PCS, o oh, oh o sa malasakit. palabanda sa mga congressman. Kulang uyon ta na ay balita tungod kay na tay juice nga manluluwas, na tay juice nga mananambal. Sa diyang wala na gyud tawo nah, na nga makaduol, makatabang kanimo, na tay juice. Nga dili gyud mo biya kanato. Busa, ako nagampo nga, ang unang yung musangtob sa tunghon na kasing-kasing, when troubles come, dili ka lang umang kundi ang Diyos yun ang atong unahon. Amen ba, Mixon? Tanawag sa verse 20, sa day, musang pit sila, kung sa may tubag sa Diyos, ang tubag sa Diyos mo ni, He sent His word and healed him and delivered him from their destructions. So, gipadala na sa Diyos ang yang pulong ar pag-ayo ka na to. Si Jeremiah nag-ingon, ang ang Ginoo nagingon pinagi sa baba ni Jeremiah, siya ay siya nga ang, ang ang pulong sa Dios, you know, God, siya my word shall not return unto me void, but it will accomplish its purpose. So ang pulong sa Dios gipadala naay na, na, katuyuan nga gili nimo balik sa Dios nga wala ni So ningon siya, he sent his word and healed him. So God sent forth his word for our healing and it will not return to him void. Mubalik ni sa Ginoo nga mahimong ning pagdayeg pagpasalamat tungod kay giayo ka na sa imong sakit ug balatian. He sent this word and Jesus said in Mark 13 verse 31, Heaven and earth shall pass away but my words shall not pass away. The promises of God, the covenant of God about healing shall not pass away. It is stable, firm, steadfast and changeable. Mausab man ang imong kahimta ang imong sitwasyon, ang pulong sa Dios dili gyud mausab. Ang saad sa Dios nga ayuhon ka, tabangan ka, dili gyud mausab. Kanunay nang available, kanunay gyud ang tinuod every time you need salvation, anytime you need healing. Healing is always made available for us who believe. Can you believe? Hallelujah. Makatuo ba kami on, every time nga dunay sakit o balatian sa atong kinabuhi sa pamilya, there is always healing provided for each one of us. Hallelujah. Naingon sa Romans chapter 10, verse 13 of 14, For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Verse 14, ang problema mo ni, bisang kinsa ko na matawag, sige Ginoo maluwas. Pero yun, verse 14, how then Shall they call on him whom they have not believed? No? How do you call God for healing if you don't believe God? That he is the healing God, that he is our healer. And how shall they believe in whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? There is a preaching and teaching. That's why, that's why Jesus went about preaching and teaching. About the kingdom. What is the kingdom? That the kingdom of God is about salvation, about healing. When Jesus preached and, and, and thought about healing, and people believe in healing, healing manifests. Healing took place. And the sick were healed because they believed in the good news, they believed in the word of God. Hallelujah. That being preached and teach concerning healing. I'm preaching to you healing right now. I'm teaching to you healing right now. And it's up to you to believe and receive it. Because the word of God said, whosoever shall call, if you have faith, and you will call, God will answer. That's why in Matthew, Mark 9:23, Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believe if you can believe that God can heal you from any sickness and disease, all things are possible to Him and you will receive your healing. Amen? You will receive your healing. Hallelujah. Ang ginoong ato yalagaran milagroso. Bago lang at istimonyo may so on this one month ago, we prayed sa tong prayer room. Usa sa akong amigo nga pastor, I call I call, kung nananaos siya karon, hello, pastor. Nag-video call ko sa iya, iyang, iyang anak, iyang asawa, siya. Naghilak yung siyang maayo tungod sa kinibitang sobrang kataas yung sugar. Huwag tungod sa kataas ang sugar, nalata ang iyang right foot, man to, right foot. Iyang to, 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 to na na itum na, unya. Pito na ka antibiotic ang tomorrow niya kada adlaw. On that day, ugma, ingon niyang anak, ang iyong asawa, scheduled para putlon ang yantiin. tiil. Natural na ginoong uh, hilag ka. I Amin, mean, may son. Di, kisa may di mo uh, hilag. Ingnon nagusulat gusto nga, Brad, sister, kining ugma ha, putol ta. My friend is a pastor. Namurag na siya yung depression tungod kay Lord, I prayed for the sick people and the people that I prayed for get healed, get healed. Pero ako, here am I, na ako sa hospital karon. Suffering the pain, no? Sakit pag yung kunuray kayo na. Niya, putlulo na yan tiil. But God, the same God of the past is the same God that we serve today. So I called up the wife to pray for him, for pastor. And siya, pastor, wala ko din hin ako sa balay sa ospital akong bana. Na akong anak nito tawagi. So, gitawagan ako. Kaya gusto ko mag-ambo. O, natulog man siya, pero akong inay-anak. Do you believe that there is nothing impossible with God? Do you believe that there is no distance in prayer? That I will pray for you. You lay hand to your father and I will pray and you will agree with me on behalf of your father. So, we prayed. And we rebuke the sickness and disease and command healing to take place. And that was one month ago, and he is willed now. Because the same God that we served in the past is the same God that we serve today. Amen. Hallelujah. Even sometimes you don't see it, you don't feel it, that, but that doesn't mean that God, God is not working. Be patient, have faith, strengthen, strengthen yourself in the Lord. Totally and fully persuaded that God who promised is faithful to fulfill what He promised. Yeah. Matinod ano na Josh katong yelagaran, nilisya bakako nixon. Amen, <laughs> mamixon. Yeah. Hallelujah. Ang Josh, mananambal. If you can only believe, Hallelujah. If I can only believe, I can only Therefore, I believe. I believe, Amen. I believe that I serve a healing God. That my God is Jehovah Rapha. He's the healing God. It is His nature and His will to heal me, and the God, my healer, the healer, will never change. He's the same yesterday, today, Hallelujah, and tomorrow. In Mark chapter 5, verse 34, two more verses and I will end. And he said unto her, This was the woman with an issue of blood for 12 years. historian, She said, Daughter, daughter, thy faith hath made thee whole. This was a time when Jesus were being surrounded, thronged with a multitude of people. And he asked the disciple, Who touched me? Ang disciple respond, Lord, wakakita. ka kita. Gidasmagan na ganit kahapit sa mga tao, kay puno, kay mga tao. Hindi mo ingon ka, who touched you? Daga na kahikap ni mo. Because there's, that, that touch is different. That was the touch of faith. Because if you have faith, hallelujah, your faith is the activating factor that activates the power of God on your behalf. Kisa nagtodiring ang higugma kasi ginoong. Hindi din siya gusto kung magsakit ka. Gusto ka ganyang ayuhon ka. That for God so loved the world that He, he gave His only begotten Son, di ba? That whosoever should believe on Him should not perish, but have everlasting life, but have joyful life, but have a healthy life. But kining a sa ginoo can only be accessed if you activate your faith. Amen. Pagkadagan sa mga tao nga nakahikap sa ginoo, pero sa lagi kababahay ang nakasinati o milagro o kaayuhan. Why? Ningon si Jesus Christ, ang sige siya, your faith hath made thee whole. Ang imong pagtuo na kaayo kanimo. Yes. Og nagampo ko nga ni kabuntagon karon ang imong pagtuo karon makakonek ka og maka-access ka sa gahum sa Dios karon. Regardless of the amount of the weight of the measure of any sickness that you are carrying if there's any do na may sakit o balatian or sickness o sakits sa sakop sa iyong pamilya, imong kailag karon naa ka nga makatuo karon sa ginoo. Makasalig ka karon sa ginoo for healing. Hallelujah. And healing will manifest. Healing will take place. Ingon sa James 5.15, and I will end. The prayer of faith, say with me, the prayer of faith, shall save the sick. Atong Adlawa, when I prayed, wala man siya kabantay, natulog siya. But as I prayed, there was a divine connection, the connection of faith. Sa iyang anak that laid her, babay may anak, laid her hand upon his, upon her father. And as I pray, and there's an agreement, there's a divine connection. The love of God, we access the love of God to heal we access the love of God to deliver as we activate our faith. The prayer of faith. Your prayer today. Hallelujah. Kinsa mo na, imong mama, imong papa, imong iso, imong pamilya. Your prayer of faith today can save that person now. Wala mo sa bang Diyos, iso Wala siya mabago. Siya gyapon ka niya ito. Karong suwala kita pusan. If you believe it right now, stand on your feet. Lift up your hands. Hallelujah. Claim your healing. Claim your freedom. Claim the healing for your loved ones right now. Exercise your faith. Your faith is the activating, the activating factor that will access the love of God, the compassion of God, and the power of God, the anointing of God that is always made available for everyone who will believe. Hallelujah. We praise you, Jesus.